Wasit, pergantian pemain dari Caidian FC, 7 masuk, 12 keluar. Jadian bola. Ada di sini. Jauh. Mana di sini? Oh. Main. Sorry, sayang, sorry, sorry. Bola, kawan. Kiri, kiri. Habis, mana orang? Kuat, kuat. Ambil lagi. Datang, datang, datang. Ya. Datang, datang, datang. Ayo, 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 ayo. Sabar, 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 sabar. Go, go. Aziza. Dia tadi yang gotong bola.